Non ce credo Piedebole 5 ragazzi Proprio lui E si gode Guarda che culo Nooo non ce credo Ma che surti Ce l'ho bruciato il culo sto coglione Nooo Ma chi l'ha fatto Se può Un goloso Che stecca ha tirato E' goloso Asse stecca l'ha tirato Poi il gioco Uh Goloso Ma che Ma che era quella roba Che cosa sentivo raga Dio buono Oh Uh No Uh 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 E si gode Esulta esulta Esultanza mia Che Che è Che è No non è Ma ma che cazzo Ma che ho messo Quella era con que Manda Nicolas E la chiude così Prove lui Mo' di meno avrò io Mi vengono da me che ben meno avrò io Ah Ma proprio così Ci salutano Sì ci salutano No